Cześć, mam na imię Katarzyna, pochodzę ze Szczecina. Od około 2,5 roku mieszkam na Gwadelupie, na jednej z karaibskich wysp. Od jakiegoś czasu prowadzę bloga życiepodpalmami.pl, na którym opisuję mniej więcej, jak wygląda życie na Karaibach. Troszeczkę o emigracji, troszeczkę o doświadczeniach, troszeczkę o psychologii. Życie na Gwadelupie, życie na Karaibach, myślę ogólnie, to jest zupełnie inne życie, też troszeczkę ciężkie, myślę, do zwizualizowania sobie, jeśli mieszkamy w Europie, dlatego że tutaj pierwsze skrzypce to jest brak stresu. I ten brak stresu jest na tyle odczuwalny, że w momencie, kiedy jest jakaś stresująca sytuacja, to poczujesz coś takiego, że ludzie będą cię uspokajać. Spokojnie, wyluzuj, będzie okej, zróbmy to, co możemy najlepszego w tym momencie. Tutaj rozrywki takie typowe, jakie my znamy, czyli jakieś tam wyjścia nawet do klubów, barów, spotkania, biblioteki itd. Tutaj to nie istnieje. Te wszystkie miejskie sprawy załatwia się jak się musi, na zakupy się idzie jak się musi, a resztę dnia spędza się głównie z przyjaciółmi, głównie gdzieś na plażach, w plenerze, z naturą. Pracujemy po to, żeby żyć, a nie żyjemy po to, żeby pracować. Tak, myślę, że najbardziej fascynująca rzecz tutaj to jest odkrywanie tego miejsca i takie zaznajamianie się z naturą. Dlatego, że my, ludzie, jesteśmy częścią natury, a w momencie, kiedy wychowujemy się w miastach, żyjemy w tych miastach, jesteśmy od niej niesamowicie odcięci. To jest niesamowite, zacytuję, to jest niesamowite, jak dużo daje ci sam fakt, że możesz na boso wstać rano i przejść się po trawie. To jest po prostu taki kontakt z naturą, który sprawia, że ty wewnętrznie czujesz się jakiś bardziej pewny siebie. Czujesz się silniejszym człowiekiem. To jest niesamowite. Także wszystkie te wycieczki i te odkrywania nowych miejsc tutaj sprawia, że po pierwsze masz większy szacunek do niej, po drugie masz większy szacunek do siebie jako istoty żywej i po trzecie masz jakieś takie, czujesz ten związek ze światem zewnętrznym, którego niestety w mieście nie ma. W mieście człowiek czuje się słabszy, to jest niesamowite. Najbardziej wartościowa rzecz, jaką możemy zdobyć, jeżeli tutaj przyjedziemy, to są zmiany w nas samych. To nie jest wcale to, co mamy na zewnątrz, to nie jest ta kultura, to nie jest ten klimat, piękno tej wyspy, tylko to jest to, co się dzieje w nas samych, więc zachęcam każdego, jeżeli kiedykolwiek się tutaj zjawi, jeśli kiedykolwiek będzie miał do czynienia z kulturą kreolską, żeby podszedł do tego jak małe dziecko, jak obserwator, który poznaje świat na nowo, który nie ocenia, tylko żeby popatrzył, jak ci ludzie funkcjonują na co dzień, ci prawdziwi kreole, i potem dopiero spróbować to zrozumieć, i potem spróbować to ocenić. Jeśli mogę coś zasugerować widzom, spróbujcie czegoś, o czym jesteście przekonani, że jest nie dla was. Nieważne, czy to są sporty wodne, czy to jest rozmowa z nieznajomym, czy to jest spróbowanie kursu jakiegoś języka, który nienawidzicie. To jest najlepszy test na osobowość, to jest najlepsza rzecz, żeby odkryć w sobie coś, o czym nie mieliście pojęcia. Jest to naprawdę niesamowite przeżycie, zrobić coś, o czym jesteśmy przekonani, że nie jest dla nas, że temu nie podołamy, że jest za trudne, że jest niewykonalne. Jeżeli ktoś myśli, że życie pod palmami czy w takim pięknym miejscu od razu oznacza, że się nie ma żadnych problemów, wszystko jest wspaniałe, to jest nieprawda. Same problemy, które mamy w życiu codziennym, same problemy mamy tutaj. Natomiast kwestia naszego podejścia się zmienia, dlatego że mamy tutaj zupełnie inną mentalność, mamy spokój, mamy jakąś taką, nie wiem jak to nazwać, aurę, która pozwala nam po prostu usiąść, popatrzeć na to swoje życie i się zastanowić, czego ja faktycznie chcę. Po tym eksperymencie, wydaje mi się, i wszystkim, co tutaj przeżyłam, nabiera się takiej pewności siebie, że jesteśmy w stanie pokonać swoje słabości, że jesteśmy w stanie się odnaleźć w nowym miejscu, że cała ta podróż właśnie jest fascynująca. Jest nie tylko trudna, ale jest też fascynująca, więc ja w tym momencie nie robię planów na przyszłość. Na razie jest mi tutaj dobrze i na pewno spędzę tutaj jeszcze trochę czasu, ale co do najbliższej przyszłości, wszystko może się wydarzyć i nie wykluczam niczego tak naprawdę.